Manipurdagi BJP Maru Fangna Muthatlaba matamda Chaokhatpa ing Tappa Lamdam ama Oigani haina Congress na fongdokre. Manipurda BJP lengak leirambadagi sanaroi sing amata goal laugadaba adu bronze oina fangbani. Lamdam asidagi BJP Maru Fangna Muthatlaba matamda Chaokhatpa ing Tappa Lamdam ama Oigani haina Lamlai Kendragi hanagi MLA su oiriba MPCC gi General Secretary Achoibam Devenna fongdokre. Wafamasi Lamlai da pangthokpa Aman Jordan 2025 ki Asian Boxing Championship under 15 amadi 17 da gold amadi bronze medal fanglakraba sanaroi sing okpagi tharamda fongdokhibani. Championship aduda Miki Mainam Chanuna gold amadi L Ambedkar amasung Linthoi Chanuna bronze medal fanglakhi. Tharam aduda sanaroi sing amadi makhoigi apokpa apokpi sing lengyan amadi sel piduna ikai khumnakhi. Deven na makata na hai BJP lengak asina hek sasan tawrakpadagi ngasi fawbada Lamlai Kendrada lairiba miyam lairabagi chang hengatlakpada natana Lukrabegi changsu hengatlakle. Business ki line da soksin bada natana sel thumgi fibam fail oire. Masida natana lamdam asidagi thakiba mating lairaba goal laugadaba sanaroi kaya bronze oina fanglakle. Masi BJP lengak asina thokhan bani. BJP na palamdrabadi sanaroi sing asi goal loina fanglamgadabani aduna Lamlai Kendra khakta natana lamdam asidagi BJP Maru Fangna Muthatpa mathautai. Matamaduda lamdam asi Chaokhatpa amadi ing Tappa Lamdam ama Oigani haiki. Manipur miyam na lengak amuk lak na balawnarabasu BJP lengak asina majority laina karigidamak lengak semba ngamdribano haina hangladuna masina takpadi makhoi masel fawba lingjel manadre fammunaduna leire Manipur gi khandre isagi famna hena lure haina khanbani masidi miyamda awaba pibani masi tawbiganu masi pumnamak BJP gi MLA sing amadi party asida saugatliba singna thokhanbani hauzik Manipur da thokliba irang asina micham miyam awaba nangduna relief camp ta miyoi kaya leiri kaya amana leibakidamak kathokre pumnamak asi kanana karidagi thokhankhibano hairabadi BJP lengak asina thokhanbani pumnamak asidagi kange hairabadi party asi muthatpanatana upai leite haikhi.